Angutit marluk Nuummi Brugsenip silataani inuit aqqutaanni nikorfatillutik sermiminersuarmik nakkarfigitinnerminni aqqunartiterput. Det er vi dybt ulykkelige over. Tamanna ajuusaarutigisorujussuarput attortissimassutigalugulu takusinnaagatsigu illup saneraaniit sermiminermik nakkartumik eqqorneqarsimasut. Tamanna ajuusaarutigisorujussuarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tuluit Nunaat EU-miit aniniarnerannut atatillugu nunat pingasuusut suleqatigilluarnissaat pingaaruteqarluinnartoq ministeriunerup erseqqissaatigaa. Og tror grundlæggende på, at vores tre lande, Færøerne, Grønland og Danmark, er stærkere sammen end hver for sig. Nunarsuarmioqatitta politikkikkut aalassassimaarneranni Savalimmiut nunatta Danmarkillu immikkooratik ataatsimoorunik nukittunerussasut ministeriuneq erseqqissaavoq. Og ikke mindst i den tid, vi lever i, som jo internationalt Minnerunngitsumik piffimmi inuuffigisatsinni nunat tamat nalornartorsiorneranni. Tuluit EU-miit anisussanngornerat tamatsinnut toqqaannartumik sunniuteqartussaavoq. Tuluit Nunaat EU-mit anippat EU-p nunatsinni aalisarsinnaanermut akiliutigisartagaanut aamma sunniuteqartussaammat Lars Løkke Rasmussenip aamma eqqumaniarfigeqquaa. Taamaammallu nunat pingasuusut suleqatigiinnerat aatsaat taama pisariaqartigisoq ministeriunerup erseqqissarpaa. Der er lavet en rollover-aftale for så vidt angår Tuluit aneratarnissaanni Savalimmiut ikaarsaariarnermi maanna isumaqatigiissusioreerput. Nuannaarutigisannillu tusarpara tuluit ilaasortaajunnaassagaluarpata Kalaallit Nunaata raajanik Tuluit Nunaannut tuniniaanermini ukiumi ataatsimi akitsuusersuiffigineqassanngitsoq. Kisianni unammillernartoqassaaq, taamaammallu isumaqarpunga suleqatigiilluarnissaq pisariaqartoq. Tuluit Nunaat EU-mut ilaasortaajunnaaruni tassunga akiliuteqartarunnaassaaq, tamannalu EU-mut aningaasaqarnikkut malunnassaaq, tuluimmi akiliutaat EU-mit pisartagaannit amerlanerupput. Taamaammat aamma aningaasat nunatta EU-mit assigiinngitsutigut isumaqatigiissuteqarnikkut pissarsiarisartagaasa ikilisinnaanerat naalagaaffeqatigiit aarleqqutigaat. Taamaammat EU-p akiliutigisartagaasa malunnartumik allanngunnginnissaat danskit kalaallillu naalakkersuisuisa maanna sorsuutigaat. Der er langt fra Bruxelles til Grønland. Bruxellesimiit Kalaallit Nunaannut ungasippoq. Qanimullu suleqatigiippugut, ataatsimoortalu Bruxellesimut kasuttoqartaartarnikuuvugut, taamatullu EU-miit maluginiarneqarluta, tamannalu aningaasaliiffigineqarnermik kinguneqarpoq, tamannali ilungersuutigeqqittussaavarput. Allarluinnarmullu. Meeqqamik ukiukitsumik kommunimi inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortitsisoqaraangat soorlu angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqartussanngoraangat suliap ingerlanerani meeqqap inersimasumik najorteqartarnissaa pillugu Kommune Kujalleq peqatigiiffillu kalaallit meerartaat atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Kommune Kujallermi meeraq ukiukitsoq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartussanngoraangat uani tassa Qaqortumi ilaqutariinnut sullissivimmi meeqqanik oqaloqatiginnittoqartarpoq. Meeraq ukiukitsoq oqaloqatigineqartussanngoraangat meeqqap inersimasumik pinngitsoorani najorteqartarnissaa Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata peqatigiiffiullu kalaallit meerartaasa atsioqatigiillutik isumaqatigiissutigaat. Isumaqaratta meeqqat inuusuttullu Kommune Kujallermik pitsaasumik ikiorluarnerusinnaagipput, taavalu aamma suleqatigiinnerulernissaq pinerullugu taamatut isumaqatigiissuteqarpugut. Tamanna peqatigiiffik kalaallit meerartaasa nuannaajallaatigaat. Tassa iluarisimaarngatsiarpara Kommune Kujalleq aamma kissaatigimassasoq najorteqarneq Kommune Kujallermi ingerlanneqassasoq. Meeraq inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqaraangat najortip suna suliassarissaneraa Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata ima naatsorsuutigaa. Tassa meeqqat inuusuttullu illersortussaassavaat. Taavalu aamma meeqqat inuusuttullu oqariartuutitik najortimut apuutalertussaavaat taamaalilluni aamma kommunimut pitsaanerusumik apuunneqartalertussaapput, suliamik arlaatigut aamma aallartitsinermik soorlu immaqa aamma sukkanerusumik ikiorneqarsinnaallutik. Najorteqartitsisarnissaq kommunit pisussaaffigisariaqaraat peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa 2017-imili kajumissaarutigisalersimavaat. Kommuninut piumasaqaataagami meeqqat angerlarsimaffimminngaanniit piigaasussat najorteqarnissaminnut periarfissaqartut. Taava taamaalilluta suleqatigiinnitsinni uagut najortit ilinniartitsisigalugit najortit piareersimatut tassa uagut kommuni atorfissaqartileraangassuk. Kommune Kujallermi Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu najorteqartitsisalernissaq ukioq manna kommunip 75.000 koruuninik aningaasaliiffigisimavaa. Iluaqutaalluassasorlu qularutigineqanngilaq. Tusaaneqarlutik ikiorneqarlutik misigisimalerniassammassuk taamatut najortumik suleqatigiinnissamut atsioqatigiinneq ingerlapparput. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa Qeqqata Kommunia najorteqartitsisarneq pillugu aamma isumaqatigiissuteqarfigereerpaat. Kommunit sinnerisa atsioqatiginiarneqarnerannut suliat ingerlasut Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaanni allaffimmi pisortaq aamma oqarpoq. Aatsitassarsiorfimmi sulisut ilisimatullu Norgemi Svalbardimiit Kalaallit Nunaata avannaanut Station Nordimut timmisartumik toqqaannartumik tikissinnaaqilernissaat qallunaat oqartussaasuisa siunniukkaat Sermitsiaq.AG allappoq. Tamannalu Naalakkersuisut kimigiiserujussuarnerisa kingorna pisoq nutaarsiassaqartitsivik allappoq. Danskit naalakkersuisuisa suleqatigiissitaliarisimasaata innersuussutigaa Station Nord Schengenimi killeqarfinni ikaartarfittut maleruagassat malillugit atorneqassasoq. Taama illersornissamut ministeriaqarfik tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Tamannalu nunanut allanut nunamilu akuutsitsilernissamut ministeriaqarfimmit aasaanerani sulinngiffeqarfik nallertinnagu akuerineqarluni naammassineqarnissaa illersornissamut ministeriaqarfimmit naatsorsuutigineqarpoq. Aleqa Hammondip Arctic Circle Forumimut peqataajartorluni Shanghaimut angalanissaa Folketingip Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliaata akilerumanngilaa. Arctic Circle Forumimi ataatsimiinnissaq Folketingimut qinersinissamut qanippallaartoq Socialdemokraatit oqaaseqartartuat Karin Gaardstedip Venstremeersullu Bertel Haarderip ilaatigut tunngavilersuutigaat. Tamannalu pillugu Aleqa Hammond KNR-imut ima allappoq: Nalinginnaasumik qinersivissamut qanillisumi aallartitaqarneq nalinginnaanngilaq. Tunngavilersuutillu erseqqipput. Aaja Chemnitz Larsenili nammineq isumaqarpoq itigartitsineq Aleqa Hammondip Christiansborgimi najuutinngippallaarneranik pissuteqartoq, imalu oqarpoq: Suliassat pinnagit angalanerit kisiisa aallunniarneqarnerat tunngavissaqarsorinngilara. Isornartorsiorneqarnini pillugu Aleqa Hammond ima allappoq: Pisussaaffikka ataatsimiinnerit peqataaffigisuarpakka. Angutit marluk Sermi Minersuarmik nakkarfigitinnerminni aqqunartiterput. Tamanna pivoq Nuummi Brugsenip silataani inuit aqqutaanni nikorfatillutik. Nuummi illoqarfiup qeqqani Brugsenip qaliata saneraaniit sermiminerujussuaq nakkarmat angutit marluk nikorfasut eqqorneqarput. Aappariit meeraaqqamik kaassuartut angutit eqqorneqartut tikinngilaaraat sermiminerujussuaq nakkarsimavoq. Pisup nalaani inuit Brugsenip eqqaaniittut tupassimaqaat. Ilaana tupannaqaaq. Uanga isumaqarama aalakoortumik taakkunga kussinermik nakkartoqarsimasoq. Taava inuit arpaliutileriarmat nikueriarlunga uunga qeqqikkama. Sermersuaq taanna nakkarsimalluni inuit marluk nalasut. Taavalu aamma barnevogn ungasinnatik. Qujanartumik barnevogn taakku eqqorsimanngimmakkit. Brugsenip pisoq ajuusaarutigaa. Det er vi dybt ulykkelige over. Tamanna ajuusaarutigisorujussuarput attortissimassutigalugulu takusinnaagatsigu illup saneraaniit sermiminermik nakkartumik eqqorneqarsimasut. Tamanna ajuusaarutigisorujussuarput. Aput sermerlu silap kissannerani aasimagaluaqisut suli pisoqarfiup eqqaa sermerasaaqqaaq. Tamannali takornartaanngilaq. Niuertarfik ammartinnagu pisariaqaraluarpoq tamakku ukiukkut ulorianartut piiaqqaarlugit ammassattutik suliarineqarneq ajorput. Inuit namminneq maani namminersorlutik suliarisarpaat. Inatsit naapertorlugit inuit pisuinnaat ingerlaarfigisartagaanni illumi piginnittut pisussaaffigaat aputaajaanissaq kusukkallu piiarnissaat. Tamanna pikkoriffigisimanngillarput, Mark Koverud oqarpoq allannguinissamillu neriorsuilluni. Jamen, det er klart, vi vil kigge på, hvordan vi kan gøre det her bedre. Soorunami siunissami taama pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu suli pitsaanerusumik suleriuseqarnissarput misissussavarput, pisiniarfittami silataani aqqunartoqarnera ajorpoq. Ajutoornerullu kingorna angutit napparsimaviliaanneqarput inuunerminnillu navianartorsiunngitsut politiini pigaartup pisortaa Søren Bentsen ippassaq taama ilisimatitsivoq. Maniitsumi Sisimiunilu ataasinngorpamiit nipisanniartoqarsinnaalissaaq. Taama aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Aqutsiveqarfinni Maniitsumi Sisimiunilu nipisanniarneq ataasinngorneq apriilip 15-ianni aallartissaaq. Aqutsiveqarfimmi Maniitsumi nipisat suaanut pisassiissutit 310 tonsiupput. Aqutsiveqarfimmilu Sisimiuni nipisat suaannut pisassiissutit 54 tonsiullutik. Pisassiissutigineqartut tamakkerlugit siusinnerusukkut aalisarneqarsimanngippata maajip 28-ata tungaanut nipisanniartoqarsinnaassaaq. Nunatta kitaani nipisat suaat ukioq manna pisassiissutigineqartut 1300 tonsiupput. Aqutsiveqarfinnilu arfineq-marlunni pisassiisoqartoq naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. WikiLeaksimik aallarniisoq Julian Assange Ecuadorip Londonimi ukiut kingulliit arfineq-marluk aallartitaqarfianeereerluni tigusarineqarpoq. Assange Australiamiusoq 2012-imili aallartitaqarfimmiilersoq politiit nalunaarutigaat. Assange USA-mut Sverigimullu tunniunneqarnissani pinngitsoortikkusullugu aallartitaqarfimmiilerpoq. Since 2010, we've warned that Tigusarinninnerlu USA-p tunniusseqqusineranik tunngaveqartoq Assangep eqqartuussissuserisuata oqaatigaa. Tamanna tuluit politiivisa tusagassiuutinut nalunaarumminni aamma uppernarsarpaat. Ukua kigutit saarngillu Filippinerinni nassaarineqartut siornatigut takuneqarsimanngisaannarput. Itsarnisarsiummi itsarsuaq inuusimasut kigutaannik, assaannit, isigaannit quttoraasalu saarnginik ukiut 50.000-it 67.000-illu akornanni pisoqaassusilinnik nassaarput. Tuluit nutaarsiassaqartitsiviat BBC taamaallaaserisaqarpoq. Itsarsuaq inuusimasut Homo luzonensisimik taaguuteqartinneqarput. Taakkua saarngisa sinneri Filippinerit qeqertaasa annersaanni Luzonimi nassaarineqarmata. Nassaartullu nuannaaqaat. Well, as most people say, very people. Amerlasoorpassuit ilisimasaattut inuit ikittuinnannguit itsarsuaq inunnik taaguusianissaminnut periarfissaqarput. Uagullu ukua nassaarineratigut taaguusianissamut periarfissaqalerpugut. Dalai Lama napparsimavimmiit angerlarpoq. Tibetimiut anersaakkut siuttuat sakissamigut anniarnermi quersornermilu kingorna Indiami napparsimavimmut marlunngormat unitsinneqarpoq. Maannali tassa ullut pingasut uninngareerluni peqqissisimalluni angerlarluni. Dalai Lamamut oqaaseqartartoq taama nalunaaruteqarpoq. Ullaaq arfineq-pingasunut angerlartinneqarpoq, Dalai Lamap oqaaseqartartua Tenzin Taklha oqarpoq. Nunatsinni operamik erinarsortartut siullersaata Ida Heinrichip piartulernera pillugu aallakaatitassiami uummatinut toqqorparami oqaluttuarineqarpoq. Toqu ammasumik oqaluuserineqarnissaa pingaaruteqartoq aallakaatitassiani aaqqissuisup oqaatigaa. Tarmiugaluaraannilu qaamanermut taanna isiginnittariaaseqarnissaa pingaartippara. Inuunermini nammataa imaannaanngitsoq, sorraatsoq, qujamasunnerli akuersaarnerlu iluminiitippai. Tamanna aallakaatitassiani nutaani takuneqarsinnaavoq. Aallakaatitassiat Ida Heinrichip ikinngutaata Arnaq Nielsenip aaqqissuussarai. Tassa aallakaatitassiat ukua tallimat, immikkoortut tallimat avinneqarsimasut Idap piartorneranut tunngassuteqarput. Nunatsinni operartartoq siulleq Ida Heinrich nappaammik kræftimik napparsimangaatsiareerluni februaarip 15-ianni eqqissivoq. Tamannalu inuiaqatigiinnit tusagassiorfinnillu maluginiarneqaqaaq. Kalaaleq operamik erinarsortartoq Ida Heinrich ullumi eqqissivoq. Grønland mistede i dag en unik sangstemme og inspirator, operasangerinden Ida Heinrich er død. Tassami Ida inuppalaartuuvoq nuannersoq oqitsup ilagalugu taavalu suni tamani eqqartueqatigisinnaasaq imatut paqumigisaqarani killilersornaniluunniit taavalu nuannataaqatigilaarsinnaasaq. Aallakaatitassiammi ukua sunik imaqartut. Napparsimanerani Idap malinnaaffiginikuuara taavalu napparsimasunut allanut sanilliullugu nappaatiminut isiginninnera eqqissisimanerujussuuvoq taavalu imatut nikallujanani soorunalimi nikallorfeqartarpoq kisianni akuersaarneq, maniguunneq taavalu allatut ajornaqaaq taamaappoq. Taava tassanngaanniit qanoq ingerlariaqqissuugut. Taamatut eqqarsartarnera taavalu aamma toqunissaminut piareersarnera. Tassami toqu ammasumik eqqartussallugu pingaaruteqartoq aaqqissuisup oqaatigaa. Toqu taamatut qanigisami toqusoorluni annernartuuvoq. Kisianni eqqartorsimagaanni oqinnerusutut ippoq akueriuminarnerulluni. Taamaattumik isumaqarpunga immaqa amerlanerusut taanna piareersarfigisinnaagaat napparsimasussat, napparsimasut, tassami inuilluunniit allat isumassarsiorfigisinnaagaat aamma toqup qanoq eqqartorneqarsinnaanera. Aallakaatitassiassat tallimaasut ataasinngornerit tamaasa KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaapput. Immikkoortoq siulleq ataasinngorpat apriilip 15-ianni nalunaaqutaq qulingiluanut KNR-ikkut aallakaatinneqassaaq. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Ilaqutariit aallakaatitassiaat, ilaqutariinnut aallakaatitassiaq KNR-ikkut imaluunniit Unnugiaq KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaassaaq. Unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.